Sangrongshalo Jompujula Hatiwa Shilai Bathamia Kare Fine NLFT Day RBA Rockni Misil Day Kutumlai Mungpanda Khalizaka Manjaka NLFT Asuk Fang Bishomohon de Burma Utpol de Burma no Khobe Te Kubun Adong Rock Ashlo Jompujula Hatiwa Relik Klaimani Yaglo Bukri Hall Nogo Kaisha Kotumlai Mungpanda Khaizaka Apanda Kok Sanani Thangai Khoroksa Adong Shaka Hasni Montri Ograni Chuba Zubai Borok Shilai Bathamia Kare Lama Kaham Himnani Bagai Kifri Faimani Hene Fiaba Borok Shilai Bathamia Kare Faimani Shal Kudoma Lai Thangka Tabu Fano Borok Bai Thangai Khoroksa Fano Malaya Hene Borok ni Bot Dalbidal Jungsal Tongo Hene Aboni Bagini Klaizaka Michel Te Kutumlai Mung Ashani Panda Manjaka NLFT Asuk Fang Bishomohon de Burma Utpol de Burma no Khoboi Bodolni Te Kubon Adong Rock Mai belekeno tamke tini oro puila no media personal ro faine ro jotono no bibino channel ni no jotono hambai dibo ge jeng tini oro mothai NLF tini kaisa malai mung panda obo sibai hijola district ni under ro Jompujula ni tamnai bokri community hall jeng tini oro kaisa gothongai mani malai mung panda o jeng oro phaisa baileka Ani logiwo okraro tongu ya phangni founder ni simi chengai jini tabungni paithak je gulo phaisok bane ro maximum liter no kinoro sopaija ang kaisa ko bomu sana to time asa waste khailia tamke ang bele ke hambai ma rio boro bele ke tamnai kasal samba bebak jagani phaisok baikya ingke tabu jengoro phaimani kaino jeng malai lenani asa 35 years ni gulo jini palro ul segang goro phalimani jeng tabu thumchang laija jeng borok bai jotto malai boroni kaham ya khobor nana rok phailai oro jeng malai lene kaisa tai kaisa chini dukhu kost tei salai lene ke boskango te bosini samung batang to tonguno salaimani mising tei chini project ni package ni tei robo to mano kok tongo haisi oboro step by step chini samung batang tei ni jeng tabu samung tangnai dofa tei hano chapna bagai je chobawo thangmani Jodiwo jeng phaisok baikya hiaba choba to arono pai thangya jeng teisa kadal khaine tini o jaga start khaine ni thang domo o Jompujula belai khaino historic ahaisi chini o jaga chobao obo moito tongjanai jaga abo jeng bebak no siu jeng tamo khaika khaimangka khaimiya abo oroni lokorok no borok no bijar khaitung nge obo no kari to tem sanai sar kok kaise sumu haise sal kisa sagang mane thangsangai je accordingly phaimaro abrok le tabu busuk jorak Samung proses tongo agogi tongo sini nai abo to ketal issue buya haji ei je illegal immigrants ni je issue abo kono ketal issue ya tini ni o salota angkai obono actually boro khlaima to kaham no hamai ru abo jeng khorang ti sana nango pressure phaina nango yaba bini khlaidai ingkai sarkar no riho ka tamne boni thariwo Engkai sarkar tangai khaya chini bo oprosno hai diba engkai tabo jeni bisingo jeng thansa kai abno bo khaima kai no kaham jeng amongka te kaisa sumu haisi sino soba to yakriya o soba tabo bhaike khlaimu bhaike nasik to yes jeng soba tai thangani to oro kok khaya engkai bobisot tamo demand khai situation abo to bobisot ni bepa tabo jeng democracy o jagao Kaisa agreement ni bising ti phayo jeng yak ti sawi phaya that is called what they called surrender imani jini agreement to surrender ni kono word kari haise kaisa agreement jono sonman khai no yasaka government so jeng government no jeng central government as well as the state government no jeng hambai ru boro jono yasaka dai kaisa importantly oro sadai klayo government yasaka na ka soi diman bising teng kibil phaya jini society o jeng kibil phaya jengle busuk accept khlai society ro Abu, omori pasapasi ang sanai society tadi, ni 35 years chini kabang deramang korma botong, he diba na, engkai ajagawo society rong thani botong obono, chini motong ka forgive, forget and reconcile. Jeng phaidi na kalayan kaisa ta kaisa hamza lai teisa kereng layan. Obono chini uilani tini u kuthung pandani chini motu. Oba. Idama? Okay. That's all I think.
Bishalgorni Shimi Jiboni Koktum Chini Korang.